Константинова Надежда Егоровна бу дэриэбинэҕэ төрөөн, оҕо сааһым манна ааһан, 1968 сыллаахха оскуоланы бүтэрэр сылбар Октябрь биэһин совхоз тэриллибитэ. Ол тэриллибитигэр биһиги комсомол путевкатынан оскуола производство вуз диэнинэн алта кыыс комсомольско-молодежнай Маяк фермаҕа Решетникова Лена Семеновна Ленин орденнаах наставниктаах дояркалыы Качкат нэһилиэгэр хаалбыппыт. Онно үлэлиир кэмнэрбэр Ленин төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах соскуоталаһыа кыттан, былааммын 105% толорон Столетие со дня рождения Ленина мэтээлинэн наҕараадаламмытым. Уонна социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа буоламмын, ситтэн уһуллаахха комсомольскай путевканан «Спутник» диэн молодежнай лааҕырга Сочига баран сынньанан кэлбитим. Ол кэнтэһиттэн 11 сыллаахха Якуба сельскохозяйственнай факультекка киирэн үөрэнэн, 76 сыллаахха бүтэрэн, төрөөбүт дойдубар үлэлии тахсыбытым. Ол 76 сыллаахтан 2005 сылга пенсияҕа тахсыахпар дылы үлэлээбитим. Ол үлэлиир кэмнэрбэр мин основном сүөһү биригэдьииринэн үлэлээбитим. Второй дипломҥа ол үлэлиир кэммэр комсомольско-молодежнай Чолбон диэн ферма тэриллибитэ. Онно бу дэриэбинэ үгүс ыччата эмиэ совхоз ыҥырыытынан школа производства госдиэнинэн үксүлэрэ манна үлэлээбиттэрэ уонна үлэлээн баран үрдүк үөрэххэ, орто үөрэххэ киирэн бары үлэһит буолан. Уонна династиянан үлэ биһиэхэ буолта наһайдыбыта. Ол курдук Винокуровтар дьиэ кэргэн кэргэниилэр Феврония Петровна, Илларион Михайлович уонна кыргыттара Людмила, Надежда, Люция уоллара Эдик бары бу фермаҕа үлэлээн үлэһит буолан оттон билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлии сылдьаллар Людмила Илларионовна. Ол курдук Скрябина Марфа Ильинична оҕолорунаан оҕолорунаан эмиэ пенсия тахсар үлэлээбитэ кыргыттара Татьяна Петровна, Мария Петровна, Екатерина Петровна эмиэ ситиһиилээхтик ферма үлэлээбиттэрэ. Ол курдук Уваровскай Анастасия Ипатьевна кэргэнинээн Николай Петрович Ефремовтыын эмиэ өр пенсия барыахтара дылы үлэлээбиттэрэ, оҕолоро эмиэ Виталий, Ваня, Володя, Коля фермаҕа үлэлээн бары үлэһит буолбуттара. Ону таһынан Лебедева Анна Прокопьевна, Лебедева Клавдия Ивановна ким Николаева Мария Петровна, Николаева Лариса Митрофановна диэн антиаххай үлэҕэ преданнай үчүгэй дояркалар дьоно ыспыттара, үксүлэрэ пенсия таххыахтара ыла бары фермаҕа үчүгэй баатык үлэлээн кэлбиттэрэ, үгүс грамоталарынан наҕараадаламмыттара, Раиса Кириковна бочуотунай орденынан наҕараадаламмыта, ньирэй көрөөччү. Ону тэҥэ Михайловтар семьянан үлэлээбиттэрэ Мария Романовна уонна Василий Васильевич кинилэр ыраах Нуучка сэлиэнньэтигэр пенсия барыахтара ыла эмиэ сүөһү көрөн үлэлээн кэлбиттэрэ. Ону тэҥинэн Эдэр ыччаттартан Федорова Анна Семеновна 10 сыл устата комсомольско-молодежный Маяк Чолбон ферманы старший дояркатынан үлэлээбитэ уонна эмиэ гвардеец пятилетки знагынан билиэтэммитэ. Элбэх почетнай грамоталарынан элбэхтик улахан ситиһиилэри ситиспитэ. Бу үлэлиир кэмнэрбэр ол бастакы дириэктэрим Варлам Михаил Иннокентьевич этэ, онтон 76 сыллаахха бүтэрэн кэлэрбэр Константинов Афанасий Павлович дириэктэрдээбитэ. Ол кэнниттэн Варламов Анатолий Андреевичтыын үлэлээбитим, Трофимов Николай Федоровичтыын үлэлээбитим, Ильин Егор Егорович кэлэн үлэлээбитэ. Кэнники КП буолбутун кэннэ Гермогенов Григорий Николаевич уонна Ефимова Надежда Егоровнаны кытта ити 2005 сыллаахха пенсия барыахпар дылы тэбис-тэҥҥэ үлэлээбитим. Ол кэмҥэ элбэх инженердэр, элбэх зоотехниктары санаан аахтахпына Анна Васильевна Ксенофонтова Леха өр бу 2010 сылга дылы үлэлээбитэ. Главныйынан Марков Павел Иванович үлэлээбитэ. Ветврачтарынан Скрябин Николай Тихонович, Скрябин Николай Семенович диэн үрдүк билиилээх бичиннээрдэр. Онтон бу отделениеҕа олох сопхуос тэриллиэҕиттэн эмиэ пенсия барыар дылы Архипова Матрона Павловна преданно эмиэ туоҕунан ветеринарынан үлэлээбитэ. Бу ыһыллар тухары 69-68 сыллаахтан 2005 сыллаахха үлэлээбиттэн биир сылын ол үрдүк үөрэххэ эрэ үөрэммиппэр бу дойдубуттан тэйбитим уонна атын 34 сылы быһа бу биир отделениеттан көспөккө үлэлээн Бүттэн астынабын, алльахха элбэх үчүгэй дьону кытта үлэлээн, элбэххэ үчүгэйгэ үөрэнэн, алльахха үчүгэй өйдөбүл хаалан, ол дьоннорбун оттон өйдүү-саныы сылдьабын, эдэрдэрэ билигин да миигин көрдөхтөрүнэ эмиэ билэллэр, кэпсэтэллэр, онон олус үөрэбин, кырдьаҕастар.